nqaapv naaiv gengh weic zoux ndie mienh muoz. 2 lo lengh. 2 lo lengh nyei gengh weic duqv buo lamh nzengc aqv. Buo daaih dapv jienv naaiv hnangv naaiv nor. Nqoi kuv naaiv hnangv naaiv nor mienh muoz. Haaix dauh hiuv gengh nqoi zoux ndie, zorqv diuv dapv jienv naaiv, gorngv naaiv. Maengx naaiv buo jienv naaiv nor. Maengx naaiv zuinx gengh nqoi. Mienh muoz, loz-hnoi naaic, gengh nqoi, nongc zoux nzauv. Loz-hnoi lungh ndiev nyanc ninh maiv zeiz maiv naanc, nyanc ninh maengc ndaauv ziangh duqv baeqv lengh hnyangx. Mv nyanc ih zanc mbuo mienh nyei nzauv lorqc, ninh nqoi zoux nzauv. Gengh nqoi longx naaiv gorqv zoux ndie, ziemx diuv, ziemx diuv hnangv naaiv nor. Zoux duqv camv nyungc ndie hoc, gengh nqoi longx maiv guangc. Buo daaih naaiv nor ngoi yangh nyei, laangz buo jienv haaix. Gu'nguaaic naaiv zinx nyei ninh nqoi orv wuov, zinx nqaai daaih, zinx nqaai daaih zoux ndie, zoux nzauv, yietv lai, zouv lai gorqv an jienv gorqv duqv, daaih nyanc naaiv laav gorqv duqv. Zorqv ninh nyei nqoi orv naaic daaih zong muonc nzaaux nzengc, zong muonc daaih zouv hnangv huaav naaic. Dapv jienv caeng naaiv, zouv buo caeng wuom liuz, nqaai nzengc liuz, duqv lorqc. Mienh muoz, buo ngoi yangh nyei, bun ninh jorm nyei naaic, ziemx njiec naaiv diuv leih. Mienh muoz, longc ndie mangc ngoi hnoi naaiv, วิธีการ zoux aqv. Mv deix naaiv maaih nyei mbuo. Gengh nqoi naaiv, ih ndorm naaiv maaiz duqv naaiv 2 lo lengh, 2 lo 5 kitv. Daaih an naaiv diuv naaiv ziemx naaiv ประมาณ 2 gorngv, 2 gorngv lengh diuv aqv. 2 lo, 2 lo 5 kitv naaic an i zai lengh diuv, i gorngv lengh. Naaiv norm ndum ndongh naaiv, yietc ndongh diuv naaiv dorh 2 lo 5 kitv nyei nqoi kuqv. Da'daan ninh kuqv naaiv mv taux lorqc. Mbuo maeqv cuotv daaih naaic, daaih lemh jienv nyei nqoi wuov benx 2 lo 5 kitv. Zoux ndie naaic ninh maaih jienv yietc nyeic nyei mienh muoz. Hitv dangh gorngv jienv mingh bun mbuo muangx bieqc daaih กดไลค์ กดแชร์. Ninh nqoi nyei ndie สรรพคุณ naaic ninh longx mbu'ziex nyungc naaic, วิธี zoux ikv. Mienh muoz, yiem สิงห์บุรี Bienh Saeng Mingh ih ndorm naaiv naaiv. Nyei maa naaiv mangc gaax ninh อายุ ndongc naaiv nyanc daaih ninh henv maaih qaqv nzengc ndongc naaiv mienh siqv naaiv. Ninh เบาหวาน haaix nyungc yaac longx nzengc, ความดัน longx nzengc. Ngingh nquaix naaiv ninh se zoux duqv camv nyungc ndie, zorc nziaamv, zorc jaan, zorc mbungv, แคลเซียม oc. Diuc diuc longx nzengc. Mangc gaax ninh mba'biei naaic zungv baeqc mv zuqc nyomc. Mba'biei naaic mv zuqc nyomc. Nyanc ngingh nquaix naaic longx camv nyungc nyei lorqc. Liuz mbuo mienh naaic haaix dauh oix liuz longc, mv oix mv gorngv mbuo lorqc. Zoux ndie nyei jauv naaic, luonv daaih mienh oix. Saeng-Mingh cuotv wuov ไลฟ์สด nor nongx bun mbuo mangc oc. Hitv naaiv, naaiv buov daaih oc, buov ngoi yangh nyei. Ngoi yangh nyei bangh jorm nyei naaic, ziemx njiec diuv leiz. Naaiv buov ziangx jorm nyei hnangv naaiv nor, ziemx njiec leiz. Bung njiec. Caux dangh cuotv sioux. Liuz aqv, mbuo bieqc daaih mangc camv dauh nyei jiez gorngv yietc nyungc bun mbuo muangx. Ging Guaix zoux ndie naaic, mbuo hiuv duqv buov nyanc hnangv lorqc. Loz-hnoi naaic pi gorngv goix nyanc yiem ndoqv yiem nyungc ninh nzaaux nyanc nzengc, haaix diuc ndoqv maaih nyungc mienv naaic. Mbuo mienh nzaaux buov daaih lorngx jienv zaangh hnyuotv 4, 5 mong naaic ninh zoux haeqv mbuo naaic nyungc, mbuo zorqv ninh nyei nyanc deix. Zorqv ninh nyei nyanc ninh buatc taux ziangh hoc ninh lorz nyanc buatc ninh zoux haeqv mbuo naaic, mv zeiz gorngv ninh zoux nyungc, ninh nzaeng, nzaeng oix bun mienh nyanc ninh nyei. Ninh hiuv duqv benx ndie longx deix. Pi gorngv goix naaic nyanc daaih ndau wuov ging guaix hnangv orqc, mbuo mienh mv hiuv nyanc lorqc. Ih zanc naaiv kuv hiuv. Mbuo mienh hiuv duqv buov nyanc, zong nyanc ธรรมดา, nyanc zoux lai. Gorngv mbuo bieqc mangc YouTube orqc, mbuo corc buatc nyei lorqc, cuotv รายการ. Ih hnoi naaiv ziux สดๆ bun mbuo mangc. Naaiv nor, maeqv ninh kuv daaih nzaaux nzengc nyei. Liuz zorqv diuv dapv jienv naaiv gorng naaiv. Liuz buov daaih bun ninh nguaih yangh nyei, duqv bun ninh lauz. Duqv bun ninh lauz liuz, bungx njiec diuh gorng leih. Domh qaqv ndie gorqv yiem naaic, jangc dorn, sieqv dorn, fu'jueiv nyungc hopv duqv nzengc, nyanc duqv nzengc. Sin mun mbungv mun daaih nzaatv. Mbuo mingh ndau zoux gong mbai lopc nzengc liuz mbuo daaih nzaatv hopv mv duqv diuv nyei mienh naaic. Daaih nzaatv hnangv ndau mbuo zaqv liangx daaih wuov kouv nyei wuov, daaih nzaatv jienv mbaix mbaix mborqv mborqv longx leih. Ndie longx sutv nyotv. Ging guaix nyei longx naaiv, mienh muoz. Ging guaix mbienx wuov oc, guaix ndoqv wuov, guaix hlieqv wuov. Faanh ging guaix naaic daaih benx ndie nzengc lorqc. Daaih faanh ging guaix mbienx, ging guaix hlieqv, yie jiex ndoqc dorn ndoqc cunx wuov, zorqv daaih wuov ninh gauh ndie gauh henv. Guaix lingh haaix nyungc naaic gorqv nongx nyei lorqc, mv ndongc wuov. Mienh muoz oix longc gunv bieqc daaih mangc. วิธี zoux ndie naaic hnangv naaiv, zorqv diuv dapv jienv gorng hnangv naaiv. 3 lo ging guaix maeqv ninh kuv daaih naaic, buo gorng diuv oc. Gorngv mbuo oix longc เข้มข้น naaic, oix longc nzaaih naaic 1 lo ging guaix yietc gorng diuv. Dongh wuov gaengh maeqv wuov nziang daaih liuz, mbuo maeqv daaih guaix orv wuov ganh zoux nyungc ndie, guaix longx ganh zoux nyungc ndie. Ging guaix longx naaiv ganh zoux nyungc ndie maeqv daaih hnangv naaiv naaic. Naaiv buov nguaih yangh nyei, daaih ziemx diuv pormv, mv bun ninh zueiz, maeqv baac liuz buov aqv. Zanc naaiv กำลัง buov jienv yiem naaic. Jiex naaic, buov nguaih yangh nyei hnangv naaiv nor. Ziemx diuv hnangv naaiv nor, bungx njiec zorx dangh leih, bangc jorm nyei naaic. Muoz, gorngv mbuo longc ndie ih hnoi nor mbuo mangc corc duqv buatc nyei lorqc. Gorngv mbuo hiuv benx ndie naaic, dinh hnoi naaic haaix diuh ndoqv mv baac nziex mbuo nzaaux njang aqv, ging guaix naaic. Mienh gox mienh naaic gengh oix zuqc hopv mv buov naaiv nyanc ging guaix naaiv. บำรุง ninh mbuo ร่างกาย, zorc nziaamv zorc haaix nyungc. Mbuo mienh wuov ndau nyanc janx nyei ga'naaiv nyungc horngh maaih เคมี naaic dorh naaiv hopv njiec mingh ninh nzaaux buov สารพิษ. Nzaaux สารพิษ. Kutv daaih waac ging guaix longx naaic, mbuo buov daaih nzanc siqv nyei hnangv naaic naaic, zorqv diuv dox jienv naaic naaic, diuv kuv ndongc haaix ninh zungv gaam nzengc. Ninh สามารถต้านทาน duqv ndongc naaic. Ninh mingh ต้าน mbuo nyei เคมี yiem mbuo ร่างกาย wuov, สะสม wuov ninh nzaaux. Mbuo mienh oix zuqc nyanc nyei lorqc. Mienh mangc benx ความดัน benx เบาหวาน ni, benx อัมพาต nor haaix wuov. Gox deix nyei mienh benx อัมพาต wuov. Nziaamv mv henv deix. dorh nqingh nquaix naaiv mingh zorc อันดับหนึ่ง. Naaiv mv hiuv gouv nyei mienh mv hiuv lorqc, diuh ndie naaic. Janx fingx yaac mv hiuv, mienh fingx, hiuv fingx yaac mv hiuv yiem naaiv lungh ndiev naaic. Saeng-Mingx hiuv weic haaix nyungc? Weic mingh hoqc gouv hoqc leiz, fin njiec lungh ndiev, ninh mbuo njaaux daaih. Loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo longc mbuo mienh fingx nyanc, tuqv tuqv fingx naaic nyanc zoux nzauv. Mv maaih lorqc mbuo nyei nzauv ih zanc mbuo nyanc nor, dorh nqingh nquaix zoux nzauv. Zoux nzauv naaic zinx daaih hnangv ih zanc naaiv laqv. Ninh gorqv gaam deix lorqc, loz-hnoi mienh nyanc duqv, ih zanc mbuo nyanc gau nyungc nzauv liuz naaiv. Mbuo zorqv nqingh nquaix daaih, maeqv daaih liuz aqv, nzaaux nzengc ninh nqaiv liuz aqv, daaih zong lemh nqimh lemh haaix nyungc, ninh nquaix orv bung naaic. Nquaix haaix nyungc hmei haaix nyungc zong muonc nzengc, zorqv fan-ziuh bunh naaic nzaaux, maaiz siang fan-ziuh bunh nor, bun maaih loz mv nongc oc, nongc siang mv gaengh saiv wuov. Mv maaih fan-ziuh, mv maaih haaix nyungc, ziuh juih kuv gan nongc siang nzengc. Muangx longx oc, mbuo longc aac. Zorqv nqingh nquaix naaic maeqv daaih nzaaux nzengc nyei. Nzaaux nzengc mingh liuz nquaix longx maeqv cuotv daaih ziemx, buov daaih ziemx diuv. Ninh nquaix longx aac. Liuz nquaix orv bung lemh nqimh lemh haaix nyungc wuov, zorqv zong muonc daaih. Zorqv caeng nzaaux nzengc mingh, mv bun maaih hmei maaih nzauv. Fan-ziuh juih, fan-ziuh bunh gauh nongc siang nzengc. Liuz zorqv daaih liuz, maeqv daaih liuz mbuo zong nqingh nquaix dorh haaix norm daic zueiz mv nongc oc. Zong muonc lemh nqimh lemh nyungc zong nzengc daaih liuz aqv. Naaiv 2 โล 5 ขีด naaic, sai wuom ndongc naaiv, caeng ndongc naaiv. Liuz daaih tapv jienv naaiv zouv yietc caeng wuom nqaai liuz, aengx dinh jienv aengx zouv yietc caeng nqaai mingh. Aengx dinh jienv aengx zouv yietc caeng nqaai mingh. Liuz cingx daaih maanc aav lamh nqaai liuz lemh cuotv. Lemh cuotv daaih liuz, zuov ninh zemh liuz lemh cuotv daaih liuz, mbuo dorh ninh wuom naaic daaih zinx. Zinx taux bun ninh ndongc hnangv ndau in zuoqc wuov lorqc, ndongc ka'biqv wuov, mv dungx bun ninh lauz. Ndongc janx nyei ka'biqv wuov, mv dungx bun ninh lauz. Zinx ziangx daaih liuz zorqv gorng dongh benx gaeuv nyungc oc, gaeuv hnangv naaiv naaiv. Gaeuv yaang mv nongc oc, nongc gengh gaeuv hnangv naaiv naaiv, maaih zengv faaux bitv naaiv. Dapv jienv liuz aac, mbuo oix zouv lai mbuo gorqv ndamv daaih. An jienv yietc nzunc ndamv ndau mbuo nyei gen wuov, ndaamv-gen gorqv duqv lorqc. Yiem maaih nyanc เข้มข้น เสริมสุขภาพ nyei ndie yiem naaic nzengc, ทุกสิ่งทุกอย่าง. Naaic naaic zorc mbuo mienh gox mienh lunx mienh zorc nzengc. Ih zanc lungh ndiev baengc hlo oc, nduonv die nyungc-nyungc baengc maaih, mbuo zuqc daaih naaiv daaih zorc. Zoux zinx ziangx naaic hnangv naaiv. Mienh muoz, mbuo bieqc daaih mangc jienv deix mbuo corc hiuv. Zinx ziangx naaic hnangv naaiv nor. Ih zanc กำลัง zinx naaic hnangv naaiv. Naaiv nqaix hlieqv wuov, nqaix mbienx, nqaix hlieqv wuov, nqaix mbienx, nqaix hlieqv, nqaix njaangh wuov. Mv nyungc naaiv bu baengv oc, Janx-Laauv waac. Naaiv wuov benx ndau wuov wuom-zapv nyei nqaix mv lunv naaiv. Mv lunv naaiv nqaix njaangh, njaangh nyei nqaix. Nongc duqv nzengc, benx ndie nzengc. Liuz mv lunv naaiv nqaix mbienx, deix zanc naaiv mbuo zouv jienv nyungc naaiv hlo nyei naaiv, yietc norm lomh buo biei ndoqv fai laeqv. Zinx daaih hnangv naaiv nor. Mienh muoz, nongc ndie mangc, yietv koi dien naaiv daaih lorqc. Deix naaiv nqaix dieqv, yiem domh ndoqv nyei nqaix. Naaiv nqaix hlieqv zinx daaih hnangv naaiv nor. Liuz aac, mienh muoz, nyanc dorh daaih tơn yietc duqv, mienh muoz. Saeng-Mingh tơn bun mbuo mangc maah, zorqv naaiv daaih. Liuz aac, ih hnoi naaiv zoux ndie nyei jauv bun mbuo mangc. Mbuo lungh ndiev mienh gorngv oix longc ndie, fin-jaa nyei ndie naaic dongh naaiv ninh mbuo njaaux daaih. Ninh mbuo njaaux daaih ih hnoi saeng-mingx สาธิต bun mbuo mangc nyei naaiv laqv. Ih zanc naaic hnangv naaiv nor, longc ndongc naaiv gorqv duqv, daaih ten gorqv duqv. Daaih ziemx diuv yuqc mingh hopv gorqv duqv, ziemx wuom-jorm gorqv duqv, zien naaic ten yaac duqv, เดินทาง mingh haaix, daaih mingh. Ndie longx haic mienh muoz, กดไลค์ กดแชร์ ndov. Liuz aqv, zinx buo caeng wuom nqaai liuz aqv, lemh cuotv daaih liuz aqv, lamh nqaai lemh cuotv daaih liuz aqv, zinx ndongc m'jang naaic, hnangv in-zuoqc nor lorqc, mv dungx bun ninh lauz, zinx hnangv zinx in-zuoqc. Liuz daaih dapv jienv gorngv hnangv buoqv naaiv, dapv jienv duqv yien, nyanc ziangh hnyangx ziex lauh ndongc haaix yietc duqv nzengc. Liuz zanc naaiv, Bienh Saeng-Mingx nyei maa กำลัง nyei naaiv zinx ih ndorm naaiv, ging nquaix zoux ndie naaic hnangv naaic. Loz-hnoi ninh nyei gouv naaic ndaauv nyei lorqc. Liuz gorx hiuv duqv benx ndie naaic, Saeng-Mingx mbuo mingh ndoqv. Mingh ndoqv liuz mv maaih haaix nyungc dox diuv. Zorqv yinh nquaix daaih dox diuv, nquaix longx aqv, buov siqv hnangv jang wuov. Dox liuz hopv liuz, o, hiuv duqv benx ndie sin heng nzengc, henv nzengc. Liuz mv baac mv gaengh haih longc. Jonx aengx mingh taux Bienh Hungh lingh miuc fin aengx njiec daaih gorngv gouv. Loz-hnoi gitv lungh ndiev longc yinh nquaix zoux nzauv zoux ndie, zorc baengc nyungc daaih yiem naaic nzengc, zouv lai nyanc liuz daaih zorc tang hnangv gai lei. Ninh mbuo mv mingh ศึกษา deix jauv mv hiuv lorqc. Bienh Hungh lingh miuc naaic maaih naaiv longx, haaix dauh haih naaic haaix nyungc liuz duqv haaix nyungc. Lungh zaangc fin njiec daaih naaic, ga'naaiv daaih mienh mingh ศึกษา haaix nyungc, luonv daaih ธรรมะ fai ndie nyei jauv fai faatv nyei jauv fai mv zeiz ceng lorqc. Mingh Bienh Hungh lingh miuc naaic, haaix dauh haih mingh liuz, haaix dauh hiuv. Mienh mingh mv hnangv mbuo mingh, mbuo mingh mv hnangv mienh mingh, mbuo nyanc mv hnangv mienh nyanc, mienh nyanc mv hnangv mbuo nyanc naaic hnangv naaiv. Saeng-Mingx mingh zuotc duqv mbu'ziex nyungc, duqv tang ndie, duqv tang haaix nyungc ธรรมะ oc, daaih gorngv bun mbuo muangx. Liuz hnoi naaiv gorngv taux nqingh nquaix zoux ndie ndov mienh muoz, haaix dauh oix longc liuz gorqv bieqc daaih muangx, bieqc daaih zuotc. Zuotc jienv liuz gorqv, o, daaih mingh longc. Haaix hnoi haaix dauh สนใจ liuz gorqv tov daaih naaic, mv bieqc hnyouv aqv. Ninh กำลัง zinx hnangv naaiv nor, กำลัง zinx nqingh nquaix. Naaiv ninh nyei orv bung caux jienv ninh nyei njimv zong muonc nzengc. Liuz ninh kuv bung daaih ziemx diuv hnangv naaiv. Diuv zoux ndie, m'sieqv m'jangc hopv duqv nzengc. Gorngv haaix dauh naaic hopv ninh, ninh gorngv zuqc mbuo nyei tatv naaic, ความสวยความงาม nyei naaiv nzengc oc. Hopv liuz naaic hmien siqv nzengc, nziaamv longx, ผิวพรรณ gorqv nzueic nzengc. Naaic haaix dauh m'sieqv dorn mbuo tatv zuqc wuov oc. Tatv mv zuqc wuov deix gorqv, mv gorngv m'sieqv m'jangc ninh tatv zuqc wuov deix naaic, naaic mv zuqc wuov deix naaic gorqv mv benx nyungc deix wuov, ninh benx ndie zorc mbuo nyei hnangv gai ทุกอย่าง. Zorc mbuo nyei baengc nyungc-nyungc. Mv nduov mbuo lorqc, saeng-mingx zoux daaih ninh nyanc liuz longx, ninh dieh maac nyanc liuz longx. Ih hnoi naaiv aengx zoux ทิป oc, cuotv รายการ bun mbuo mangc. 1 โล naaic 50,000 gipv, nyaamv zanc naaic, nyaamv jaaix naaic 100,000, nqingh nquaix naaic. Ih zanc naaiv zanc sutv 1 โล 50,000 ndov, mienh muoz yiem ประเทศลาว aqv. Haaix dauh, o, mv haih zoux liuz gorqv ติดต่อ saeng-mingx mbuo zoux daaih juix mingh Aa^me^li^gaa gorqv duqv naaic. Dih hnoi jienv zoux benx ผลิตภัณฑ์ benx yietc norm, benx yietc norm ndau wuov maaic bun mienh oc, zoux gorngv โดยเฉพาะ daaih mborqv nzoih nzaangc ผ่าน อย. Dum fungx mingh maaic bun mienh muoz-doic yiem ต่างประเทศ yiem haaix duqv nzengc. Naaiv loz-hnoi lungh ndiev, buo gitv lungh ndiev nyei gouv oc, dorh daaih luom daaih nqingh nquaix benx ndie naaic. Nqingh nquaix benx ndie naaic. Mv zeiz gorngv haic oc. Nqingh nquaix naaic loz-hnoi nyei lungh ndiev taux ih zanc daaih dongh deix nqingh nquaix lorqc. Nqingh nquaix naaic yienc lungh ndiev gorqv mv daic, yiem wuom nyei ga'naaiv. Junh daaih taux mv gitv lungh ndiev mbuo zongc duqv buatc, mbuo zongc duqv daaih zoux ndie. Gorngv mingh hoqc ศึกษา nor mv hiuv duqv nqingh nquaix zoux ndie lorqc. Nyotv ndie naaic yiem naaic nzengc. Fingx gorngv heuc ndie nyei jauv naaic yiem naaic nzengc. Haaix dauh sienx yietc sienx, mv sienx mv benx nyungc. Longx nyei jauv naaic mienh mbuox duqv mbuo naaic zungv saav tuqv nyungc wuov. Mbuo longc gauh longx, mv longc mv gorngv mbuo lorqc. Gormx nyei naaiv lungh ndiev, mv maaih dauh nduov mbuo longc ndie lorqc. Haaix dauh oix longx liuz gauh longx, mv oix longx, oix zorc mbuo nyei baengc liuz gauh longx. Mv zeiz gorngv mv oix longx lorqc, mv oix zorc liuz gauh mv longx. Mv ei duqv zuqc longc, ei duqv zuqc longc wuov deix gauh zuotc jienv. Mv hiuv liuz gauh tov daaih naaic. Siangx haih liuz gauh, oix longc liuz gauh tov daaih, zoux daaih maaic bun gauh duqv. Mv zeiz โฆษณา deix. Mv zeiz โฆษณา maaic naaiv, longc zinh longc nyaanh lorqc, mbuox mbuo la'laah hnangv saah. Gorngv mbuo mv haih zoux liuz gauh, bun mienh puov haih zoux, tengx zoux gauh cingv ninh mbuo. Gorngv ninh mv tengx zoux laah. Hnangv naaic maah. Ih hnoi รายการ njiec nzengc mbuoqc naaiv, ziux deix naaiv nqingh nquaix zoux ndie bun mbuo mangc. Ziemx jienv diuv naaiv yaauc haic oc, mienh muoz. Zeiz haic oc. Hopv yaac duqv, hopv mv duqv diuv mienh daaih daaih mun haaix nzaatv haaix, jaan mun, mbungv mun, sin mun, nzaatv jienv mbaix mbaix liuz daaih duqv laeqv hnangv mbuo mbaix ndau. Loz-hnoi mienh haih longc nyei lorqc, zorqv diuv an jienv mbaix mbaix, mbu'zaux la'haaix. Zungv ziux njiec nzengc mbuoqc naaiv. Naaiv saeng-mingx nyei maa กำลัง nyei naaiv zoux ndie, zinx nqingh nquaix orqc. Naaiv ong-zei. Naaiv benx wuov เบาหวาน benx ความดัน duqv 10 lengh hnyangx. Hnoi-hnoi baqv deix janx nyei ndie oc, ih zanc mv zuqc baqv laeh, longx henv laeh. Mv zuqc, mv zeiz โฆษณา nduov mbuo lorqc. Ndie nyei jauv naaic mbuo longc longc, mv longc mv gorngv mbuo lorqc. Mbuox mbuo la'laah hnangv saah. Zeiv hopv leiz longx, zinh ndaangc ninh zaux naaiv fouh nzengc, benx เบาหวาน fouh nzengc, zanc longx nzengc. Zeiz nduov mbuo nyanc nqingh nquaix lorqc. Haaix dauh oix gauh longc, mv oix gauh baac ndov. Mbuox tong mbuo hnangv lorqc. Mbuox mbuo mienh fingx duqv longc ndie hnangv. Zorc ong-zeiv longx liuz, saeng-mingx nyei diex wuov, longx liuz gorqv dorh cuotv naaiv lungh ndiev bun mbuo mangc ih hnoi naaiv. Tov laengz zingh mienh muoz-doic mangc wuov deix oix longc ndie gorqv gunv dorh daaih longc. Ih hnoi nyei ziux ndie nyei jauv, gorngv ndie nyei jauv njiec nzengc mbuoqc naaiv, mienh muoz. Laengz zingh ndov mbuo bieqc daaih mangc wuov deix aac, กดไลค์ กดแชร์ bun lungh ndiev mienh duqv haiz duqv mangc camv dauh duqv longc zoux ndie. Nqingh nquaix naaic mbuo mingh zorqv mv dungx zorqv nzengc oc, faix deix liouh bun ninh hlo. Zorqv deix dongh hlo wuov hnangv. Hitv deix mbuo gorngv zoux ndie haaix diuh ndoqv mbuo nzaaux nzengc, deix hnoi mv maaih loqc. Haaix dauh hiuv deix gaanv dorh daaih longc, longc ndaangc gorqv longx ndaangc orqc, mbuo mienh aac. Baengh orn.